Semar kunjung gelang Jadi begini, anak dikumpulin pada orang tua sehubungan bapak punya firasat atau rasa-rasa sedikit banyak ini teh di Tegal Karang Tumaritis bakal ada gangguan ya. Kalau di Tegal Karang Tumaritis kudu agak gangguan, umpama maling apa yang mau dicolong, kayak yang lain ada motor, ada mobil, kita mah tiba punya sepeda kiping tiga udah patah, buatnya udah ikatannya karet dulu. Gila, kudu ada yang nyolong. Bukan itu maksud bapaknya, namanya orang jahat mah ada aja, nggak masuk di akal. Ayeuna ieu urang kudu kumaha, Bapak? Paling utama waspada. Tangan euy. Sebab kejahatan terjadi bukan karena ada niat, tapi ada kesempatan. Tapi kalau kita waspada mah mudah-mudahan aturan kejahatan gede jadi kecil. Karena apa? Karena kita waspada. Kaleng ini kalingan. Paling gak yang namanya di kampung apa mana ya ada budaya ronda emang. Kalau masih ada yang nongkrong di pos ronda mending aja. Kalau ada kejadian murung ada yang berbilang, cuman sekarang udah mulai nggak ada ronda. Tibang kita liatin karena tiap gang pada ditaruhin besi, tiap gang pada ditutup. Kemarin kita lagi nonton wayang di Babakan seberang sono, nolak kuat lagi ke belakang. Kagak tahu sono kemarin. Kesono di pagar, kesono di pagar, tahu-tahu yang dibuka, oh ini dekat SD kita lewat sini iseng, takut ada yang ngikutin. Itu emang, Pak, di dalam firasat Bapak dibilangin kira-kira ada apa ya, sebab namanya orang tua mah firasatnya kuat mah. Iya. Kuat. Orang zaman dulu masih pakai perasaan, perasaan yang begini nih tak kejadian lagi. Orang zaman dulu mah masih pakai pantang pemali, masih pada dipakai. Orang sekarang mah katanya pemali udah ngalorin, Angin lah apa. Udah ngetanin lah. Angin sekarang mau berantem. Bocah sekarang mah kalau dibilangin bukannya ngerti, semakin dibilangin semakin lawan. Boro-boro ini ya, pan cucu kita baru umur 4 tahun ya, kalau dibilangin apa sih? Negesin. Kita pelototin nangis. Kita bilangin apa sih? Gitu. Sampai nyegatuk kaca di hadapan Kelurahan Semar Badranaya. Wah, wah, Wah. Ada yang gegerwang gua. Wah, apa di belakang lagi ribut goreng nasi? Si Pulung, oh, berdua si Oma. Juragan Gatot Kaca, Pak. Ai, ai, masuk Juragan Orang. Aduh, ayah anak juragan, sinuhun juragan. Ada apa juragan teh datang di Tegal Karang Tumaritis nangis seperti anak kecil? Coba kasih tahu ya dapat wasman. Ada persoalan apa juragan? Duduk, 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 duduk. Jadi di negara Marta lagi kacau. Layang Jamus bakal diserahkan ke orang asing ae. Entong dipikeun juragan, entong dipikeun. Siapa eta mah dipikeun layang Jamus saling usaha bahaya. Ya makanya aku yang menjadi penghalang. Wah. Jadi itulah yang Jamus sudah dibawa ke negara Cina. Kebawa apa belum? Ngan masing-masing wa Prabu wa Batara Paman Dipati Arjuna Rama Bratasena udah tanda tangan. Kalau udah tanda tangan udah dikit lagi ngitung. Kalau tanda tangan udah cair urut. Ya, dan itu masing-masing suruh tanda tangan, saya juga mau tanda tangan, Pak. Akhirnya saya diusir dari negara Malta, malah masih dikejar ini bakal datang ke Tegal Karang Tumaritis, Paman Dipati maupun Wikudaro. Ya rasa Gatot Kaca cuma Wasman yang bisa ngadepin ini persoalan. Tenang juragan, mudah-mudahan Wasmar bisa ngadepin ini persoalan. Anak Gatot Kaca, waduh. Gatot Kaca kasep, gagah, ganteng, kuat. Ini apa dalam kasep? Mana Gatot Kaca, Kakang Semar barusan pisan pergi jalan ini ke sono, hampir-hampir nanjak-nanjak di pul taksi itu emang. Jadi si Gatut Kaca teh disuruh tanda tangan malah pergi. Sama aja Gatut Kaca teh udah nggak ngargain pada Prabu Dharma Kusuma juga pada Pandawa Lima. Ya rasa Arjuna Gatut Kaca bakal dipaksa Kakang Semar. Ay. Maaf ini mah juragan. Pertama kalau emang orang tuanya udah tanda tangan mah anak mah nggak ada hak. Yang kedua, layang jamu sekali musada itu emang punya siapa? Apa punya ini? Semar yang menyerahin pada Prabu Dharma Kusuma, Semar yang ngasih kepercayaan pada Prabu Dharma Kusuma supaya layang jamus dirawati. Dirawatin disuruhnya juragan, bukan mau dijual. Ini emang gak dijual, udah bagaimana gak dijual kalau masing-masing pada tanda tangan? Lah buat apaan coba? Masa raja kecuali zaman kali butuh. Raja berduit buat apaan? Bukan dijual udah. Tapi ini diserahkan demi keyakinan yang sama, kepercayaan yang sama, jangan sampai perang Bratayuda terjadi. Udah jangan ngurusin si Udel, Udel menganggap aja orang gila. Kita urusan orang gila, apa betul deh? Kita ngomong bener dia cengar-cengir. Ngomongnya ngaco ongkoh. Buset. Sialan bener gue dikatain orang gila. Emang kayak orang gila? Coba orang-orang nggak ada itu di hidungnya sampai kayak burung betet. Rakut pula. Masih pakai rompi. Sekarang mungkin aja Angger kalau emang Gatut Kaca nggak mau tanda tangan, ke Semar suruh tanda tangan. Kalau memang Gatut Kaca nggak mau tanda tangan, wayahnya ini mah Kakang Semar tanda tangan. Ay, ay. Kakang Semar ketimbang rahayat juragan. Rakyat mah nggak ada kekuatan soal urusan negara. Malah rakyat dikasih perlindungan pada negara, bukan negara yang ngebebani rakyat. Jadi Kakang Semar teh nggak mau, maaf. Kakang Semar tanda tangan nanti kesalahan. Sekarang mau begini aja Angger takut-takutin. Keluarin keris pancaroba. Ditakut-takutin masih diburu kagak mau. Kali tiba diomongin menanti dia kagak denger. Totot-tototin. Itu asal ditontotin kok. Siapa dapat kalau udah ditonton-tontotin ya? Apalagi nonton dari siang sekarang. Udah mau ada pandangannya kalau udah kena ditontotin. Udah tontotin. Udah mulai nontotin. Udah tontotin. Maaf, kalau Kakang Semar nggak mau tanda tangan, Kakang Semar bakal dibunuh pada diri kaula. Sekali lagi tanda tangan Kakang. Lari. Abrak lu tembok deh. Si Gareng mah nabrak kuburan. Apa? Orang terburu-buru meren. Pleter udah pleter. Uber, uber. Uber udah uber. Ayak, ayak. Apa itu oyok? Gak ngerti oyok. Oyok temennya Timun. Beledi, beledi. Coba, mulai. Nggak boleh diantepin ini. Kalau bukan Kakang Semar yang ngeberesin, moal beresin. Apa? Mau diberesin. Ente kadang-kadang ente. Semar bakal mencala putra, mencala putri. Ya kalau putra. Biar udah tua jadi anak muda. Ya kalau putra. Biar laki-laki bisa jadi perempuan. Coba coba aja ini. Semar meramalkan dia punya ilmu penemu. Jinanda kuma pradap ya kuma aji. Jinanda kuma pradap ya kuma aji. Kuma aji. Semar jangkeling malih warata. Udah begini mah aku kenal Arjuna, kenal Pendawa, Pendawa nggak bakal kenal pada diri aku. Man, Ya. bukan timbang lupa. Ya. So, bapak emang bener bagus ilmu. Ya pantes mak biar masih muda dia demen sama bapak. Bapak mau banyak ilmunya makanya man hidup mau kudu banyak ilmu. Kudu cukup pengebisa sebab orang yang banyak ilmu mah usahanya ge gampang. Orang yang banyak ilmu mau usaha timbang tajak tunjuk tahu-tahu semliang. Orang pinter mah timbang curang coret tahu-tahu semliang. Coba kalau panjang nyari duit semiliar. Akhirnya jadi miliar-miliar. Apa cek? Jadi miliar-miliar. Banyak nyari duit semiliar sampai pantat nempel di panggung gitu. Iya. Dawala. Jadi bapak teh karena ngakunya kaulah bakal laku Bambang Trimedia. Bang, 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 balik bang. Bambang muda. Besok mampir-mampir tukang panggung yang ngeri ini. Yang lain udah habis, dia naik ke perabotan. Si Iwan bangsa dibantuin. Kali tadi. Mana tadi baru ada yang dikubur. Dia lagi naikin perabotan. Iwan, Iwan, Kita rokok. Kembalikan badanku, Iwan. Bambang muda yang udah itu tadi. Tri. Tri, Jakub. Tri mah enaknya pakai pete, Pepes, pepes. Sayur asem, ikan asin. Taruh Tri itu artinya tiga. tiga, tri, satu. Artinya tiga, masa satu. Apa sih? Acep. Orang ini masih bisa dimakan ciput. Tadi mau tidur. Tadi mau bener. Bambang Trimedia. Kalau udah Iya, orang. Tri tiga lagi satu. Nah, Kita aman, goreng sama mede. Gitu. Kalau orang Bekasi gua kalong wewe itu. Artinya sebab seperti panen leluhur. Ya, itu. Kalau motor kalau mogok dorong. Kayak gitu kira rajin bari melengkung melengkung. Tri tiga artinya media itu tempat. Apa sebabnya tempat? Sebab ada ini yang lagi melayang-melayang kalau nggak ditempati. Nah, iya. Jadi koran. Siapa, Pak? Yang melayang-melayang? Batara Kresna. Apa tadi di negara Batak katanya Batara Kresna atau tanda tangan? Itu menyang palsu. Yang asli mau udah melayang-layang. Kepencing dulu. Ada yang ada badaknya. Minggir udah. Saya jadi setia apa lagi, Pak? Biar Bapak berantem ada yang ngebelain. Kolok-kolok ongkos. Jadi Satria F. Kalau Indel ngikut diri aku mah tak ikut jajan. Mending, Pak, kalau berdua kalau motor kita mogok kan yang bantu. Dorong. Motornya pegang. Catnya putih. Catnya putih, cuma kepala aja udah pecah. Bagaimana naik motor nggak mau olok mesin? Bangun. Memang kalau lagi gigi empat rem, udah jalan, nah, udah empat empat. Kemarin mah nyebur di bareng dia. Orang mah turunin dulu turun, sekarang gigi tiga, begitu kita rem turunin dua. Bisa nabrak bangku. Gigi ada yang namanya orang udah tua mah ada lagi narik bola nabrak bangku. Dari sananya mah sok banget dia masih turun itu. Girang banget dia bawa tas. Emang kalau bawa demen mah bawaannya semangat loh. Nah itu kan banter tukang panjang buat bangku tabrak juga ada orang. Bagus si Bang Baku, coba kalau Dua bulan. Nyemplung. Orang sini mah nggak ada yang bangku ditabrak. Agak dulu macam Ada di orang Babakan Galor. Ada orang di depan. Orang sono, orang Belanda, bukan orang sini. Sama kalau naik demen aja pasir. Kata dia kali jalanan orang pasir mah rada kayak gunung. Begitu dia maju terus nyeblok motornya. Motor pasir. Coba kalau batu. Kalau batu coba kalau tai. Merusak dan Kalau ada tuh. Nanti dari bagian dia tidur lah. Pak, tungguin saya, Pak. Sampean jaga perjalanan Arjuna, bukan tiba ngejaga Arjuna mau ditangkap. Kurang ajar, keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pemakai diri sampean. Lawan Arjuna sungguh-sungguh diri sampean bisa lemes Arjuna. Ayo. Maafin aku Bambang Trimedia, asal dikasih waras aku sanggup membantu diri sampean. Benar ya, aku nggak bakal bohong sebab diri sampean sakti waras. Terima kasih Bambang Trimedia. Tangkap Dora ya, Dora mau lah, siap kalau gitu. Ayo. Arjuna dikata lemas datang kelembuk aja jatuh bari dorong motor. Bari ngangkat wayang tadi jatuh. Tadi bari ngangkat wayang jatuh. Arjuna. Iya, Arjuna mukanya kayak Rahwana. Si Aceh. Lagi nyamar itu Arjuna. Nah, jauh paman mau bilang Batara Krishna. Ngajar ngeri sakit. Tunda Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan di istana negara Masa sampai Dewi Kudarona. Tertangkap pakai Bambang Trimedia. Ada apa Ramawiku aja Arjuna nguber paman. Kok bisa begitu, Ramawiku? Ini gara-gara kena omongan dari pihak luar. Kalau kata Samante ama kena portong artong, popok kortor, serompong kontor. Awas, Ramawiku. Iya, ada provokator. Kotor gitu. Bukan kontol. Wiku Dharma mau lari kemana nih sampai? Mana Wikudarona ada? Minggir, aku bakal tangkap Wikudarona. Coba, coba tangkap. Akang Semar, hapura, hapura, hapura. Disebut Gelora Semar Badranaya Jaya. Nah, pulang kita ngegoreng rawon. Ya, rupanya hiburan kita sampai di sini. Jangan kita minta dihampura apabila ada kesalahan ya. Berkah selamat para panitia, berkah selamat jajaran-jajaran semua yang mendukung acara ini, masyarakat Mustikasari khususnya, juga kita sekalian yang ada di sini, berkah dan selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan pulang wetan, asal kidul pulang kidul, asal kalau pulang kalau, asal ngulon pulang ngulon. Kebang pemutik sinebaran sari-sari tutup si utaka.